partecido lo stiano pianta, ma della comunità lo stesso si sapeva la comunità vera mau ambe musa pagati paio guru Yesu aika ukosore pagati paio di makro pagati paio di pingo Yesu aika ukosore ni kosa yake living mzimwe ndiye ulize zote mukalima mwenera kuti avyawere mwenera kukonda iye kokosa zonse ndipo ngati mukamkonda iye kokosa zonse mudzasunga malamulo ake ndipo mukutira kuti malamulo ife timachiziwa tinatali timati mwanzo inu mwalandira mwana mwalandira mwanangire osatera umwana mwana mmozi pakati pa inu atalonjeza kunyamwezi ife tikulonjeza ife asungwana apali chabalongo tikulonjeza kuti tidzakhala mwa mwana monse ndipo tidzasunga mwambo wanu ndipo malangizo amene tawalandira osatera ukana kupali amen mawu aja ndi mawu akatumbu chikuka mpingo koyambulira lero udzakudalirani takusasamalira kwanu mwina mulungu asalole chikuka inu mudzawaloweza mudzachikunja kakale zino tss mutitandiri titandizani tulotandizania kwa magolo mukundina tikusowa ulimi wa mpingo tikusowanso ulimi wa mizi ulimi wa magolo ulimi wa eni amumba abale ndi azina ndi ndiye ine ndi kulima pano chifukwa muli ndi ulendo wautali mulungu akudalitseni ndikukufunirani zabwino kuti mwanzo ukometsere moyo wa mwini kuti